Gördün mü nasıl yapıyor? Evet. Ama böyle al o zaman. Var evde. Var evde. Güzeldi. Sadece birkaç poğaça alayım. Yung asawa mo ko alam pakialam. Pag sure oy. Nasa lapya mo, no? Oo, yun niya, Pius. Gagala kami guys, pero hindi ko lang kung saan kami pupunta. Today is Saturday. Kahapon, nag-double date kami, charot. Diyan yung pamangkin ni Ruhi. Ne oldu? Ne oldu aşkım? Annesi bekliyor ya kapıda. Aa, Ne yetişir sıra? Kaçmış? 9. 79. Yok. Elimde oldu. nauna na yung biyanan ko, nandyan na. Yeah. Upo na tayo. Sasakyan ng kapatid ng asawa ko. Nantay namin yung asawan, anong hipag ng asawa ko. İstersen dışarıda giyin. Orada giyebilecek misin? Giyerim. Anladım. Ne yazıyor anne? Ne anladın? O hep Onaylatmana gerek yok işte. Kırkpınar diyor. Güreşçilerin yeri işte. Bak güreşçilerin resimleri var. Tamam. Ha? Çay koymuş işte. Fresh. Oh. Yan. Ito yung mga bunlaran, kimlar. Guriş ne demek? Nasıl? Yalo gurish mo. Ito yung mga nananalo na. Ewan ko ano ibig sabihin ng gurish, oy. Merdanik. Panar. Walang wrestling na pag nasa competition sila yung puro puro sila para naliligo sila ng oil. Yan magugurish sila, paano ba yung gurish? Uy, di ko alam kung anong gurish. Ano ko nga, Google Translate ko nga yung gurish. Spelling ng gurish, oy. Yan siya guys, nandun na dalawang magkapatid. Marami mga nananalo to sa Gurish, ne demek bu gurish ya? Doyan gurish pala. Alam ko na spelling. Gurish. G-U Gurish. Yan guys Gurish demek wrestling. O tingnan mo, wrestling nga, tama yung sinabi ko. Oil, ayan yung gurish ibig sabihin. Oil Wrestling Festival. Ayan siya İkinci Beyazıt. Ha? İkinci Beyazıt. İkinci Beyazıt. İkinci Beyazıt daw. Ay, ano ba to? Malaking jami. Dami ng jami dito, oy. Tayo dito, guys. May mga paninda sila dito. Mga remembrance. Evet, şifalı bağışıyor. Saan kaya ito? Natin nyo guys, mga old na ito pala yan siya. Sultan Bayezid Kolisi. Na? Ne var? Bağırmayayım da sakatlık var benim. Acıyor mu? Acıyor işte. O zaman terlik al o zaman. Yok sen terk ya da koyuyor.
Ni kuy dyan? Selpak me. Ako na lang gagala. Nandun sila lahat. Naiwan sila. Sultan Bayezid Kuliyesi Castle. Wow, ang ganda. Wow. So nice. Ang ganda niya, guys. Mahilig talaga yung mga ganan ko ng mga jammy. Yan natin dito. Suyok. Ikot-ikot dito. Hangisine geliyor? Böyle okutacağınız onları getirin. Aşkım tut bunu tut. Ne tutacağım? Hadi gel. Aha. Hadi yürü. Tamam. Let's go. What's the ticket me? Evet. Bilet. Dikkat. Şurada aşkım. Okay. Bumili si Yengi ng ticket. Papasok kami dito sa medical school. Ano ba itong mga to? Tignan natin. Ayan, pasok na yung asawa ko. Okay. How is it? Bir karakol. This one? Okay. Then we can go inside. Wow. Ito na libre. Ay, yung Chinar 3. Here. Duruş Sifa or Health Hospital. Aha. Yani yardım yani. Aşkım bana fotoğraf çıkabilir misin burada ya? Ver. Burası işte. Against the light değil mi? Darüşşafaka demek yardım merkezi. Yardım. Tamam tut şunu. Gel. Come now. Çalışıyor mu? Evet çalışıyor. You can go inside aşkım. Ne o? Evet, sağlık yeri. This is the Old Hospital. Old Hospital. old hospital. Evet, hospital. Administrative. Hindi ko din naman ito alam. Talagang mga ito yung jammy na pinasukan namin kanina yata. Ito yun. Yan sila nagnamasilaan ni kanina. This is the whole structure of Sultan Bayezid. Wow, ang ganda. Maluwang pala siya, no? Alam ko anong meron dito, pero papasukin natin yan. Wow, it's nice. Wow. Nice. Şurada. Aşkım fotoğraf çekebilir misin? Fotoğraf bana çekebilir misin? Pinasok ka namin kanina na hindi ko Burası ne napasok. böyle? Yeah, I don't know what is this. Ne olacak bunlar atalım mı? Oh, this is bunu ayrancı. Ayran. Ne bu? I don't know aşkım. Neymiş bu? I don't know. Şerbet. Şerbet mi? Şerbetçi. Bunu çorbacı. Şef. Çorbacı. Evet, soup chef. And this one is fisherman. Yeah. Var mı? Aha. Gördün mü hiç? Where? Bursa'da gördün mü ne? Yeah. Var hala. Okay. This is fisherman. Ayan. May fisherman. And this is, what is this? Chef ma boşkum? Chef ma? Cooker. I don't know. This is
Taste tester. Taste tester. This is butcher, bak butcher. Kasap, evet. Kes hayvanlar. This is market coffee shop. Coffee house pala, coffee. Ayan yun. Ben mi? Sen tabii kim olacak? Tamam, let's check my photo. Oturabilir miyim? Yan. So, dito naman guys is Bune, what's this? Meal table. Maritane. Evet. Yan yung pagkain nila guys. O pilaw, pirinch. Yeah. Kuy ekmek, ayran. Simit jerme. Yemek yemek. Foods. How about here? Yeah. Sana çıkacağım. Ver. Otur bakalım. Din çıkardın ya. Ayan na, ayan na. Bir, iki, üç. Burada bak senin yemek. Senin elini tut sana referans. Bana bakma bana, burada bak. Tamam. Geç. Burası da işte bak. Bakalım. Bu ne? Gördün mü? Gümrük. Kosmos. Gümrük kapısı. We go inside. Aşkım. He? Inside. Çire. Gris. Gördün mü? Ta burası bak. Ha. O kadar. Sınır burası. Burası Yunanistan, burası Türkiye. Papuntang Greece. Buradan araba geçişi mi abi? Ito na yung boundary yata eh. He? Tapos paglabas mo dyan, Greece na. Araba geçişi mi burada sadece? Lapit lang pala dito sa Edirne yan. Geçi başkaya geçecek lan. Otobüs falan gitsene. Kapılarından yaya girişi. Kami nakagala guys. So dito is Trakya University. Picturean na lang natin to. Tantara. Dito. Ayan sila oh. Old train. Oh, di ba? Kung gusto mo kapag picture, magsulo ka. Kung paano, hindi ko alam. Edirne. Old train. Ay nako guys, kung alam nyo lang, kasama kasi yung kasama yung binan ko, kaya pinaupo ng asawa ko. Yung maganda. Ito yung old train nila. Saray. Ano ka makaupo doon? Yan, ang ganda. Magamin maanay mo dyan. Ne yapacağız burada? Bir şeyler bir abi. Okay, so dito daw muna kami. Hindi ko alam kung gagawin dito. Baka kakain na naman dito, my God. Kakain. Hala, Diyos ko. Ondo. Dito na kami guys. Hindi ko anong gagawin namin dito. Kakain siguro. Iwan ko lang. So cute. Böyle götür, ya güneş yanar sonra ben işte. Ang cute nila. O saman roda na siya. Ne yapacaksın? Koltuğa mı koyuyorsun? Bak şurada koltuk var. Şurada. Aşkım.
Orada diyor. Oraya oturmayacağım. This is it, I will order. Ama yemek şimdi yeterli değil ama. Ortak yiyeceğiz ya. Tubat yung aking camera. Then the next one. You go sa other one like I saw you kasi reveries. You eat me, man. Hi, Rashka, I love you, yeah. Arasta Charles. We will see kung ano mabibili natin dito. So, hinatid namin muna yung aking biyanan sa bahay. Pagkatapos, nandito na kami. Aşkım mesela gördüm böyle bir tane böyle anne al. Ne o? O kalın var ya. Şal mı? Evet. Hayır ya, ne alacağım ya? So, iniwan muna namin yung biyanan ko sa bahay, guys, kasi maano siya mareklamo siya. Kaya, uwi muna kami. Uwi. Inuwi muna namin siya. So, tinan nyo, guys. So, maraming pwedeng mabili dito. Charles. Böyle cipler var. Yazın bundan geliyor. Onların cipleri şimdi ayaz. File gibi olanlar bunlar da onlar artık mevsim itibariyle azaldı. Çok yumuşak 4-5 ayakkabı renkte. lazım, çok yumuşak. Onlar Aynen, içi bunlar dışından yumuşak. almak. Onlar çeşitleri bundan sonra giyilebilecek bu tarzlar. Pardon çok az müsaade eder misin? Tamam sen hallet. Küçük olanını. Ben biliyorum na hangisi ayakkabı anne için. Hangisi? Şey, sana gösterdim ya. Çarşı. Mga ano. Tutacağım. Tamam ya. Tamam. Tamam, sana söylüyorum aşkım. Benim. Tutacağım ben. Sen, yakta. Görmedin mi o şey? Böyle. Ne o? anne şal. Şurada şal, orada bak. Boş ver ya, inşallah. Ne var? Когато вятър повее, полите да си не праши. Когато вятър повее, полите да си не праши. Когато дъждеца вали, шехите да си не каля. Когато дъждеца